Każdy z nas, kto cię znał, nie myślał Bóg, za człowieka cię miał. I choć nadal podziwia ciebie każda z myśli mych, tłumczej na to słowa Twe i ludzie z drogą krzywdą cię, gdy pomyślą, żeś okłamał ich. Nie znam, raczej winien podać, że cały czas tak jak ojciec chętnowy znał czy nie dębować innym czyśną historię. Nie wchodzić nas, jest głos w gaciach nie myśl. Pytania te, po co w przyszłość patrzeć smutno, po co się na bokach gryźć. Pozostawcie jutro. Myślcie, co się stanie dziś. Myślcie, co się stanie dziś. Po co wam walka ta, bracia moi, czy nie wiecie? Inna ścieżka niż nas ma, więc poznawszy ją mieli jeszcze. Nie pojedzie z niej niż ja. Nie pojedzie z niej niż ja. Kapłani i faryzeusze drżą. Ten problem, co prowadzi tutaj nas, nabrzmiewa wciąż i skończyć z nim już czas. Niezłe sztuczki dla takich głów. Trik jeden trędowaty i dwóch krąg szaleje znów. Niebezpieczny jest. Powiedz, że niebezpieczny jest. Rozpłynie na ulicę, człowiek ten wyprowadza tłum. Twoje propozycje wznieca wichrzycielski szum. Niebezpieczny jest. gwiazdo gwiazd. Niebezpieczny jest. Kajfaszu, spójrz, tłum na dziedzińcu masz. Kajfaszu, idź i wezwij rzęsną straż. Nie. Tu raz na zawsze trzeba rozwiązać ten nasz problem. Pomyśl, Kajfaszu, i radź nam, co robić z owym sztuk mistrzem dla zakutych łupów. Bez konfrontacji warto się pobyć. On się do władzy nie pali tak znów. Manipuluje on zręcznie tym tłumem, co drugi chłopek to dziś jego fan. To w jaki sposób powstrzymać go umie. Niech radzi, jak zmienić ten rzeczy zły stan. Mocno mu włoży koronę, w zmianie tu wejdą, kraj zetrą na pył. Znajdźmy taką obronę, by koszt naszej strony najmniejszy tu był. By koszt naszej strony najmniejszy tu był. By koszt najmniejszy tu był. By koszt naszej strony najmniejszy tu był. By koszt najmniejszy tu był. Strasznie się rzeczy ta Jezusomania. Wprowadza ten cieśla tłum wędzenia stan. Niebezpieczniejszy jest znacznie od Jana, gdy numer z chrzcinami odstawił wam Jan. Głupcy z owym Jezusem, gra jest to wszystko, a przegrana tuż. Głupcy! On zginąć musi,
wszystkich ma zgasnąć już. Ma zgasnąć już. Ta gwiazda ma zgasnąć już. Ma zgasnąć, ta gwiazda ma zgasnąć już. Tłum ten gorszy niż litron, że zbytnio dokazują dziś. Obawiamy się rozruchów, powiedz tłuszczy tejże stąd ma rozejść się do domów swych. Srogi Rzym to nas depcze i katuje. Musi drżeć, boście w sile trudno z nim. Jezu, kocham Cię, Ciebie cały świat się rozprawiał, płynie. Wierzę w Ciebie, Jezu, Jezu, kocham Cię. Powiedz mi, obiecaj mi, że znowu stawisz mnie. Jezu, kocham Ciebie. Oto głos tysięcy 50, co chcą iść za głosem Twym. Każdy z 1050 za Tobą pójdzie tak jak Ty. Głoś więc miłości, mój Panie, czasem swój szlachetny sąd. Uzdąży mu nienawiści nie wmieszaj, a do stronniczych i rąk. Władza i chwała przyjdą same, wyznaj troski swe. A on wciąż milczał jakby moich słów. Nie rozumiał, nie. Aż komnatem mą wypełnił tłumu krzyk. Tłum nienawidził go i tłum się rzucił nań i pojmał go i znikł. A potem lament milionu mym usłyszałem śnie i klątwy, które giną za tę śmierć, obarczyły mnie. Dobrze spał po nocy kres, gdy dobrze spał po nocy kres. Żeby on mnie choć trochę dostrzegł.
rozrzeszasz mną, znasz moc pysznych sztuk i nie zaprzeczasz wcale, gdy gadają, żeś ty Bóg. Więc ty, słynny Jezusie, do dzieła co? Bardzo proszę, nie bądź leń i mą wodę wino zmień. A proszę, daj boskość, podziwiasz mi Bóg. Królowie, zrób to. Jesteś przecież gwiazda gwiazd i jesteś hit hit. Wtedy przykro byłoby, że ludziom wciskasz hit. I chcę moim tworem zwiększyć swój fazluk. Trzosinami, cynikami, zrób to, proszę zrób. Więc pisz się do dzieła, swój klucz szlam. Pasem mam radiowym, jak po wodzie chodzisz limak. Strzel taki numer, a wolności dam. Królowie, to zrób to. Zrób nam to najlepsze, twe sztuczki dwie lub trzy. Ktoś tu zamiast, jeśli się magikiem jest jak ty. Jak popularność zdobywa się twą. Niech ma boskość, da nam rozkosz, chcemy poczuć ją. Zrób nam jakiś trik, wasza królewska mość. Skórka chleba, weź skórką tą obdziel dziś mój dwór. Moja cierpliwość, też na miarę swą. Królowie, zrób to.